kuntaniwe ukutsogoza amenino. Haleluya. Number 1. Kuchokozedwa ndi Yehova. Akunena kuti Pablo unena kuti pamene Yehova Mulungu wa moyo adali nayo mphamvu yowatulutsa na Israeli kwa Igupto. Adakhala kwa zaka 70. Pablo akunena kuti Mulungu sadapita yekha adatulutsa Mose. Tamvetsa akuti adatulutsa na Israeli kwa Igupto. Sawa dasada watsogolere ku njira yayifupi. Anadziwa zoti ndikatsogolera ku njira ya Dodoma ana amene wandikubwerera mbuyo. Koma adatsogolera ku njira imene kunali nyanja yolani, nyanja yoopsa. Tamvetsa akuti adatsogolera Yehova adadziwa kuti Farao sawasiya. Ndiye Yehova ankatsogolera masana ngati mtambo wala. Ankatsogolera usiku ngati mtambo wachani kodi wa moto. Tamusaneba. Nditsogoleredwa ndi Yehova. Haleluya. Yesu ndwabwino. Nawe zonse. Akuti anadziwa Yehova ndarulutsa nawo kwa Igupto. Oho, uyu sawasiya. Hata nani? Hata alondola. Okay. Nibange banje ine ndi Mulungu wa moyo ndasinthire njira ncho nenga yoro walondola ndikamutani ndikankanthe panyanja. Haleluya. Akuti amatsogolera masana ngati mtambo wala, amatsogolera madzulo ngati mtambo wa moto. Betserana kuti ana Israeli anacheuka mbuyo, anacheuka mbuyo anamba kulira kodi Mose umatitulutsa kuti peri dzafere mchipululu muno. Akuti Mose anakhala chete fama mudzi wa Yehova. Akuti Mose ananena kuti no musalire kala ndi chete mupenye chipulumutso chimene Yehova akutani akupatseni. Haleluya. Akuti anayamba kuwatsogolera. Anayamba kuwatsogolera. Zambetsera anafika pakati pa nyanja. Amen. Wafika pakati pa nyanja. Pablo lokulankhula mawu kuti Mose anayankhula ndi Yehova. Ndipo Yehova anamuza kweza ndodo yako kumwamba. Anakweza Mose ndodo yake kumwamba anamuza tiye menya pakati pa nyanja, pakati pa madzi. Atamenya pakati pa madzi fetsera. Pablo ne uli madzi adagawanikana ukulikala koma ukulikala koma. Nauza ndi uluka ndana Israeli. Adauluka ndana Israeli fetsera. Mose atakayimanso kutsogolo nali ziko mwambuye mwanditani kodi mwandiwolotsa. Tsopano nana ne aja ali nkubwera tipange bwanji. Akuti anamuza menyaso ndi ndodo pamenepo ndipo madzi aja anatsikika anthu osadawamiza. Haleluya. Tilipa lero Mulungu akangotitsogoza ndi kuwoloka timayiwala kuthokoza. Ndichifukwa chake lilondo laja amakatipezaso. Ndichifukwa kuti latsati laja amawinabe. Chifukwa timayiwala kuti kodi waliwolotsa ndi ndani. Mose akanayiwala kuti wathokozedwa ndi Yehova. Ndikusana Farao akanatani kodi akanawoloka. Lero ena ndikubwera phiri nkumona ngati ndani uja ndakamusiya ndikupanga fire ukutsala kuphiri komwe